Man y Cylch Moch, a mae'r hael yn gwenu arno ni, a dwi wedi cyffroi braidd, dwi'n gartrefol iawn Man y Cylch Moch ar gyfer y moch Cymreig, a dwi wedi ffindio gwestai sy'n gwybod lot fawr yn mwy na fi am foch Cymreig, Betsan Williams. Bore da i ti. Bore da. Ti'n iawn heddiw? Ydw, good, diolch yn fawr. Ti wedi bod yn Cystadlu'n barod, ond diolch beth wyt ti yma wan yn cadw cwmni i fi, ac wyt ti'n gyfarwydd iawn fo'r moch, mae Betsan? Ydw, so wedi bod mewn yn y dosbarth cyn yr un yma. Felly, ie, mae'n braf gweld gymaint o foch ma heddi yn cael ei arddangos, a'r stoc Cymreig yn cael ei arddangos. A'r moch Cymreig ma, maen nhw'n dipyn o ffefryn i'r bobl sy'n gwylio ac i'r cystadleuwyr sy'n ei ddweud, ydyn nhw? Odyn, a mae'n braf gweld bryd traddodiadol Cymreig yn dominyddu, achos maen nhw'n fryd, fi'n cadw nhw getre, maen nhw'n all-rounder fel petai, ar gyfer magu, ar gyfer cig hefyd. Felly, maen nhw'n fryd addas iawn i bob pwrpas. Ie, aml bwrpas di'r gair, mae pawb yn dweud hynna, mae'n chydig bach o bob peth. Odyn. Ac wyt ti'n dysgu yn ysgol Brofeseli ac yn dysgu am y moch ma? Ydw i'n dysgu cwrs amaeth, a mae wedi bod yn redig yn yr ysgol nawr rhyw 4 mlynedd, a ni'n ffodus iawn bod moch gyda ni ar campws yr ysgol, a ni'n cadw'r moch traddodiadol Cymreig yn yr ysgol wedyn. Sgynnych chi foch yn yr ysgol? Oes. Wel yna foch yn yr ysgol efo ni, ond dim byd ar bedau coes. Be fysa ti wan, fel fysa ti'n beirniadu'n answyddogol wan, be fysa ti'n chwilio amdan rhinweddau sydd angen i fochyn Cymreig, neu fanwes Gymraeg, mae hyn wedi cael ei geni lenni wrth gwrs. Odyn. Wrth gwrs, mae eisiau chi wirio'r pethau i ddechrau o ran magu, yr underline, bod gyda nhw'r teithau cywir, yr nifer cywir o deithau. A gyda'r bryd Cymreig, maen nhw'n mynd am y clustau. Chi moyn bod y clustau yn iawn, bod nhw fel triongl yma lawr i'r trwyn. A'r siap persen na yn y corff. Chi'n gweld mae hyd da, bod nhw'n gryf dros yr ysgwydd a cario mewn i corff dwfn wedyn. Siap persen, dwi'n licio hwnna. Siap persen. Na beth maen nhw'n gweud, dechreu'r part nôl a gweithio mewn. Chi'n gweld mae'r un yn y cornel top na, y siap yn rangos ar yr banwes na. Felly na'r rinweddau ar gyfer wrth gwrs y clustau a'r trwyn. Yn cyffwrdd ei gilydd bron yn y canol. Yn cyffwrdd fel y triongl chi eisiau nhw. A wedyn yn cyffwrdd bron ar blan y trwyn. Dyna'r rinweddau ar gyfer y bryd Cymreig. Na ti. A wedyn, be am y beirniad wedyn? Tony Swofield o Sir Lincoln sy'n beirniadu. Ti'n gyfarwydd ar beirniad? Na dwi ddim yn gyfarwydd. Ond mae jobyn caled iawn gyda fe yn ystod y dydd heddi. Yn beirniadu, mae yna sawl banwes a sawl mochyn fwch wedi bod mas. Wedi cadw moch ei hun a wedi beirniadu yn y gorffennol, felly mae'n gwybod beth mae'n chwilio amdano. Ac ar ddiwedd y dydd, mae yna sawl beirniad answyddogol yma, ond i farn o sy'n cyfri. Ie, chi'n iawn. A mae'n dyddiau cynnar, mae'n gystadleuaeth gri, felly nhw'n ni adael i am y tro, ddwn ni'n ôl yn y man i weld beth yw'r penderfyniad. Iawn, dim problem, diolch. Wel, maen nhw'n symud ymlaen yn gyflym yn y Cylch Moch, banwesu rhwng 6 a 12 mis oed sy'n cael ei beirniadu. Betsan yn cadw cwmni fi. Mae'r beirniad wedi dod â'i cerdi allan. Odi, mae fel bod e'n barod. Lle mae'n mynd i fynd â hi, ti'n meddwl? Sgen ti ffefryn? Mae sawl un yn dal llygad ma. Mae'n dal i feddwl, dwi'n credu. Odi. Neu mae'n chwilio. Mae wedi colli'r ffefryn, falle. O, mae wedi dod o hyd. A dyna ni, felly. Yn mynd i eiddo Emily Paddock. Yn ddisymwth, rhaid fi, oedd am yn hir yn penderfynu fyna. Na, chwarae teg. A mae'n fanwes neis. Mae'n fanwes neis, ynddi. Y siap peren efo... Odi. Mae gyda'r rhinweddau cywir ar gyfer y bryd. A'r ail wobr yn mynd i G&S Hammer, 7116. Lle mae'r drydedd wobr. Lle, da ni'n colli nhw yn y cefn. Lan yn y cornel top fyna. 7112, eiddo Stevie Wake a'i fab, a Si Dun. Gatho ni'm chance i feddwl yma? Naddo. Warae teg, mae'n neud jobyn weddol chwym. Ond gystadleuaeth gri iawn. Oedd. Ac hwn i mlaen i'r nesaf. Diolch, Betsan. Dim problem, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Croeso i chi.